Ta aprang si karbiang long arat ke dona pan nilin pen kardom nang cepat jiriglo kardom. Nona jong nilipan kalili kalanglang nang karbok lapen akoy nang kipipon tap apu taksi nili labangso a video ke nili kabonai. Nilipan akoy nang ipi nang ko kalam ke lason lo je nili patumidik MLA bede singing leng alang li ke claim ke chokche apu thak terminate nang MLA post pen lapen alang li government along arpu ke doan sitame terminate nang pu pensi ka che song pon athe elitum karbiang long along lasona leader ke doko ka join si elitum karbiang long ka paprang nang i demand tame paprang nam tek chadelo lasi nang litum lasuar lo sopen nang litum ka chingki kupilo ne lahai nili nang chinunde nang litum ninga chedok lo ne mate nang litum kupitong arlo aplan ole la nili nang chinunde toy phasta me nili phan lapuson nongno juno kewana bangke nili ke kroy hekte lapen karbiang long arat ke doan sitame nang litum nili phan nang chini lo nili character nili kosana munit ma lasi laso aputha ka bangke nang litum kroy nang ne pupensi nili nang pachini lo lapen hoitu dota hai je tripartite talks aputhak mane nang apatikuk ji aplan lo ne kupilo ne nili phana koy nang ipipona bangke lasi nili nang litum phan pachini lo tripartite talks ke patikuk long le lapen tripartite talks do vek nang ji lapen hemprek elitum long vek nang ji nili phan ajara koy nang pinot nili a fichiru re lapen nili nemethanga rights do ne charge up tipsi nili doji lasi nili la chiek pen karbiang long ara phan nili phana koy nang ipipo taxi no nili labang so video pinchong pon lo kardom